Buenos días chicos, ¿cómo estáis? Feliz sábado, ¿vale? Espero que os hayáis despertado un poquito mejor que yo, ¿vale? Estoy con dolor de garganta, jaqueca, me encuentro mal, bueno, tengo un resfriado de origen vírico. Ahí tenéis. Aprovecho de que ahora me encuentro medio bien, ¿vale? Porque quiero hacer unas stories, sí. Porque ayer no, anteayer publiqué un ejercicio de espalda que desató muchísimos comentarios, muchísimas preguntas y he pensado de, ¿por qué no? Voy a hablarlo. Observación que me hicisteis es que no estaba llevando el brazo hacia atrás o todo lo atrás que yo podría, y la verdad es que este no es mi objetivo. Mi objetivo es llevar el brazo hacia la cadera para acortar y contraer el máximo el dorsal. Ese es el objetivo. Pregúntate qué músculo estás atacando con el ejercicio que estás haciendo y si realmente lo estás notando. Porque si estás haciendo un remo donde sientes trabajar espalda media, trapecios y romboides, pero quieres hacer el dorsal, pues no lo estás haciendo. También me preguntasteis que por qué este agarre, que por qué estaba disparando a la polea. Este agarre se llama agarre pistol, se lo vi a Alberto Núñez, ¿vale? Un culturista natural muy famoso en Estados Unidos, y básicamente este agarre, ¿vale? Es quitar tensión de antebrazo y bíceps y focalizar un poco más en el dorsal. La verdad es que es una estrategia que va bastante bien, o a mí me ayuda bastante a quitar eso, tensión de antebrazo y bíceps, y poner más tensión en el dorsal. Realmente, pues ya a nivel de opinión personal, a mí me gusta más este remo en el cable con la polea, ¿vale? Que un remo con mancuernas, ya que el remo con mancuernas es un ejercicio que no termino de conectar bien, que no me termina de gustar, ¿vale? Y en cambio este ejercicio me permite mayor tensión constante, siento que conecto mejor con el dorsal, además al estar en la polea puedo cogerme con la otra mano en el otro agarre y básicamente ponerme en una postura muy cómoda para hacer el ejercicio y notarlo allí, en el dorsal. Ya me voy quedando sin voz, ¿vale? Esto pinta mal, pero quería daros este pequeña información ya que muchos me preguntasteis y dije, oye, puede aportar valor y además os puede gustar este ejercicio. Chicos, acabo de